Naman idol kay mulat idol, paldo naman idol limulat subong idol, shoutout na kay Bubo. Thank you gid bo sa paghatag sa tululawon bo. Ara idol og ginapanawag na sa himulat idol, mga sobra pulo mga banyera idol ang kuan nila idol kay wala gid makpaan idol. Importante idol nakpaan idol no, paldo gid idol no. Shoutout na kay Boss Sammy, shoutout man na kay Toto Marjon, shoutout na to Kiro family, shoutout gid bo. Thank you gid bo sa tululawon mo ginatag mo bo. Siya ara lang ginabantayan gini buda no, ginabantayan gid kay damo gid waslek kay bantayan gid ang isda bo, bantayan gid manyo ang shoutout ta simo. Shoutout man sa mga Pacquiao da mga idolo kay Pirot, shoutout man daw sa taga Buti, shoutout man da kay Miroy no. Amak mo na idol ng pagkatawa idol do mo damo no. Do artista lang idol lang himulat idol kay nagabot idol no, paldo naman idol lang himulat idol. Wow, the best gid idol lang himulat kay idol no. Basta magabot ang himulat na magdamo ko idol, grabe gid nga pagkatawo gatumpokid basta himulat na. Kinawatan ka pro may blessing gid na gabot idol no, basta kinawatan idol, basta kinawatan idol may gabot gid nga blessing idol no. Shoutout ya si mo idol sa amin, more blessing pa mabot si mo idol sa amin. May gina idol sa amin, batlog gina idol sa amin na kampiyon gid. Shoutout mo sa mga Pacquiao, pa-share lang idol ang video idol pag dumaan sa wall mo idol, pa-share lang idol. Ara na idol no kay Claro, shoutout mo da sa taga Buti, shoutout mo da paldo naman idol lang imulat idol among na idol basta maayo ginimuan mo may blessing idol nga gabot. Paldo gid idol sa amin, shoutout si mo idol sa amin, pamahaw da idol sa amin. Thank you for watching idol. Tinamaan gid.